Puilano Tripura hasteni joto Tiprasa rokno hambai tai chibai yapharo, norok jotono kaham kwrwng tongdi, ani video no naidi, like, subscribe, comment khaidi. O duniya sabono sachinai hamya. Bwsa gwnangni buma, bwsa gwnangni bupha, tamo se wngjak baikha. Nijini nogo bihik bwsa tongo, tobo se buini bihik bai chaswmai tongo. Ayang bwrwi bo haino buini bwsai, bihik bwsa tongo saimano, tobo se buini bwsai bai chaswmai tongo. Nijini bihik mada makan, mada makanya, mada masa, mada masaya, abo khe sawi maya. Je bo bai chaswmai tongnai a bwrwi hinkhe mungsa se obab wngya. Twma chanani, twma nwngnani, bebak asuda bini. Kogono tongo, buini bwsani kamai chana khe toktwi dulasa paio. Buini bihik bai tongnani hinkhe hajar hajar rang rwna nango. A bwrwi bo buini bwsai hinwi saimani tongwi se, bwsa gwnang, bihik gwnang hinwi saimani tongwi se, buini bwsaino nogo chari khari muthwi tono. A bwrwini bwsai bihikno mungsa bo saya, saimani bo bangya. Chuwak nwngkha bo borom kwthamno. A bwrwini bwsai chwla chakhwisa. Khuri odek mankha bo klak, kuplung mankha bo klak, buini sai swkangno phekjak. Ayang a bini bwrwi bai a chwla hwnkhe nwng twtwini mokol tali laijak. Chwla chakhwisa a bwrwini bwsai, nwng sini nwngwi arono goirok thuo. Aphuru hwnkhe a bini bwrwi bai a chwla khai je muchungtwi tongo. Aro nwngo, aro chao, nogo phaio. Aphuru khe bihikno jala rwo. Bihik sitra tiphu, bihik bigra tiphu, bono no hwno tukubai paikhe tiyari nugo, mayung thwikhe mokol nugo. Bihik bwsaini tongmungno saimani bwsaino sao. Aphuru khe bihikni bihik bwsai bai risi gwnang hwnwi bono bujago. Tonglaima chalaima balai paisokha, tabuk khe kharlai si thangkha. Agi kha chwla chakhwisa buini bwsaini kamai chai tongmani aswkno tongo aram. Tabuk khe bihik kharwi twlangjakha bui bai, tabuk khe bahai de wngkha beram. Nwng se chwla ba, nijini nogo boi chai tongo, nwng se buini saibo mana nango. Tabuk khe bini dara twino ayang a bwrwi bo bwsa manwi twiwi haino pilam pilam wngna nango. Bwrwi rokni sobab choitro no chwla bo saimana nango. Tabuk hwnkha hwnkhe bwrwi kwrwi kharwi twlangjakha. Tabuk khe wansokgwi hamliya kwpal ani hwnwi, kwpal thap thap ri mogo. Bwrwi wngwi bo bwsai bwsani tongmungno saimana nango, chwla wngwi bo bihik bwsani sobab choitro saimana nango, kebni kebo sanani nangya. Nwng dos, nwng nogo kharwi charwi tongmani gwnang bagwi buibo twlangwi kharo. Nwng bo saimaya bagwi nini bwsai bo kharo. Tini ni video aswk jora tini wng sinai. Joto Tiprasa ani video nai tongnai rok norok like, subscribe, comment khaidi. Norokno bang thik no update kwtal kwtal tubui norokno phunuknai. Joto Tiprasa ek lok tung ani dadu song.